Eya, rati te bi ghumabole napare bhal para. Din te bi enika ase, moi la life tu. Eya, ketia bhal hobo koi kena. Eya, bhale bhale bi modot mangise hoile bi manu khan para bi kiman bar moi ke modot kuribo na, etu para. Morom para apni khan la support lagi ase koi kena apni khan ke support mangi ase de, morom para moi ke apni khan la help lagi ase de, moi ke help kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase de. Hello family members, welcome back once again. Sobse age Isor ke thanks di ase. Ami khan ke bhal din aro bhal homoi di kena aji bi yate ahibo dia karne Isor ke bishi thanks di ase. Aro yate kiman jun sai ase apni khan sob manu ke moi la channel te welcome aro kuri ase. Yate apni khan ke loi kena ahi thaka tu ami khan la sister, tai la naam tu hoile tu Lehense na, Lehense ase. Aro tai tu hoile tu Sangtam manu ase. Ena kurina tai khan la ghor te ahi kena ase. Tai la dukh apni khan ke share kuribo nimite tai khan lote ahi kena ase. Aro tai tu hoile tu bishi bemar hoi kena ase. Aro tai khan treatment alag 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 jaga te loi kena ase. Hoile bi tai khan laga treatment tu itya age jabo napare kena bishi dukh pai kena ase. Etu nimite etu loi kena ahi ase. To tai khan kinika jai ase aro ki jai ase, etu tu ami tai khan para kobole dibo. Hoile bi first apni khan ke koi dibole mon jai thaka tu apni khan para alag alag video te kiman jun ke modot kuri kena aise. Etu nishina aji bi ami khan la sister la dukh share kura time te apni khan aji bi moi khan ke modot kuri dibo koina biswas ase. Etu nimite etu video loi kena ahi ase. To ahibi moi khan tai khan la side phale para huni lobo. To sister, apni laga bemar tu kote kinika hoise aro doctor khan tu kinika koi ase? Etu moi la bemar start kura tu November para start kuri na. Etu theng laga, etu moikhan hips laga kiba moikhan belt khan hale na. Etu first te tu etu niche te olop olop bikhai thakise. Aro hospital te, Dimapur te hospital bhal bhal sob te biraise. Ghor manu khan para bi poisa jama kuri kena bishi modot kurise hoile bi. Itya tu 3 mohina hoi ase. Ghor manu khan para bi kiman bar sabo na moi ke etu para. Ya, apni khan laga help lagi ase. Moi la theng tu hospital bishi te biraise hoile bi itya tak bi bhal hobole para nai tahan. Doctor khan para bi dusra jaga te bi refer kurise to Guwahati nishina te jabi koise hoile bi financial problem thakia para jabole napare kena itya tak bi 1 second bi moi ekta side te ghumabole napare. Ephale ghumabo moi la theng sob muri jai. Ephale ghumabo moi theng muri jai enika. Eya, rati te bi ghumabole napare bhal para. Din te bi enika ase moi la life tu. Eya, ketia bhal hobo koi kena. Eya, bhale bhale bi modot mangise hoile bi manu khan para bi kiman bar moi ke modot kuribo na, etu para. Morom para apni khan la support lagi ase koi kena apni khan ke support mangi ase de, morom para moi ke apni khan la help lagi ase de, moi ke help kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase de. Morom para moi ke support kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase de. Acha, moikhan hunibo parise, tai la dukh tu kinika ase. Tai tu tai laga etu la hips la niche te tu pura puri hilibole napara hoi jaise. To doctor khan para tai khan ke koi dia tu, yate Dimapur te tu etu la doctor nai. Ena hoina etu tu khali Guwahati te hi bhal hobo koise. Hoile bi tai khan ki hoise koile tu, yate aha ja Dimapur area te nahole bhal bhal hospital te birai thaka time te tai khan laga financial kiman thakise, ghor manu, khandan manu, bosti manu, jana manu kiman tai khan ke modot kuribole thakise, modot kuri loise. Aro itya ekdam tai khan age piche jabole napara hoi jaise. Etu nimite apni khan la osor te itya final, ekdam final, bhal hoile bi, bia hoile bi, apni khan ke modot mangi kena ahi ase. Aji etu bar tu tai khan kinika hoile bi Guwahati te jabo koi kena tai khan etu bhabna kuri kena apni khan lote ahi kena ase. Sathi khan, apni khan hoi jani ase, sob manu ajikali tu admission hoi ase. Sob manu ajikali tu dukh pai ase koi kena apni khan ke buji di ase. Hoile bi ami khan bhal hua time te eneka napari kena aro dukh pai kena thaka manu khan ke modot nakurise koile aro ketia kuribo? Ami khan hat thin bhal thaka time te manu ke modot kuribo ahibi. 10 taka, 20 taka hoile bi, 1000 hoile bi, apni khan kiman ami khan ke modot kuribo, Isor apni khan ke bless kuri dibo koina moi biswas ase. Jun manu generous kuri kena manu ke dibo, dukhiya manu ke dibo, lagia manu ke dibo, Isor ke dhar dia ase koi ase de. Etu nimite ahibi, ami khan aji manu laga face te nasai kena, Isor laga jaga te sai kena, Isor laga kam kuri ase koi kena bhabi kena, apni tai ke olop hoile bi tai ke modot kurise koile to, etu laga blessing to apni laga ghor te ahibo, etu laga blessing to apni laga family te ahibo. Etu nimite apni khan morom kuri kena, 10 taka, 20 taka hoile bi apni khan modot kuri dibi koi kena etu janai di ase. To next update te tai khan kiman ahise, kinika jai ase, kinika hobole ase, etu sob apni khan ke dikhai dibo. Etu karne video etu sai thaka manu khan Facebook pra sai thakise koile tu morom pra yate follow kuri dibi, aro YouTube pra sai thakise koile tu subscribe kuri kena second update nimite rukhi thakibi koi kena apni khan ke janai di ase. Kiman jun sai ase, sob manu ke bless kuribole dibo. May God bless you all. Have a good day. Thank you.